Mal Kuɔl. Wurɛ ci lɔ̱ŋ ni guecdu ni ɣän mi ci nɛn da̱a̱di. Ko ji̱n ci dhok kɛɛl mäni wi̱du kuecä da̱a̱di puɔ̱nydu kɛnɛ wi̱du kɛ jɔkdu ci nɛ ŋäc da̱a̱di. Ni wä guak guak mɛ thil mi la luäk ɛna kaan kɛɛliw mɛ dhok mɛ wi̱dɛ mäni ciök kɛ mäni thil mi la luäk ɛna, my friend, ŋa̱ yɛ kɛɛliw. Kɛ kui̱c ɛmɔ mɛ kuac tuur woc thokdu thok woc thokdu thi̱n. Ɛ yɔ̱ŋ ɛ yɔ̱ŋda kɔn Nuääri. I̱ ji̱n inɛnɛ i̱ göök Nuääri la ka näk turuk. Kä mi la nakä kɛ ci ɣöö kɛ wuni wut mi nakä ci ɛ mani kiɛ yar kɛ wecdiɛn bɛ kɛc. Ni ɛ göök i̱ ruɛl mëëdan kui̱ yɛl ɛ kɛn ɛ kä ko̱r. Göök i̱ ruël kui̱ jɛ mëëdan ɛ kɛn ɛ ko̱r ɛ bo̱o̱th jɛn mëë ŋäc kɛn ɛ wecdiɛn i̱ da̱k kɛn i̱ kiɛ tekɛ riɛk dee göök kulɛ duɔth wi̱nith. Ma dee kulɛ yakɛ näk in turuk ɛ kɛn göök ti nyieeny ciɛ mani kɛ na dee kulɛ a duɔth wi̱nith. Göök Nuäärä näk kɛ turuk. Kä ram mi näk kɛ ko̱r ŋu la riɛk ɔ kä tɛɛrɛ ni ko̱r wecdiɛn tɛɛrɛ ni yakä dhɔriɛn. Dee kulɛ yakä näk kɛ di kä kɛ wuni. Ca wun nyaak näk i̱ ca guɛ ŋundɛ a näk ca ga̱a̱c ma nyuɔ̱ɔ̱n näk ca kulaŋ ket ca kɛ näk kä ca kɛ näk kɛ wuni. Te go ram mi li̱w kɛ juɔ̱c thaak kɛ ci wut. Wun mi li̱w kɛ juɔ̱c baaŋ ci wut. Gɔaa ni wun mi nakä ni. Mi dee wecdun kɛ riɛk ɛ te wecdun kɛ riɛk kä bi li̱w kɛ juɔ̱c ma ciɛ ji̱n wut gɔaa ni ɔ ji̱ nakä rɛy riɛk kä mi te wecdun. Ciɛ ji̱n gua̱n mi̱eth ɛmɔ cuali Par Kuɔl. Ma kuay tiw dee ɛ yɔ̱ŋ. Wärɛ mi te kamdun kɛ ti lätdiɛn kɛ la nyin family cu kɛ wä nöŋ wec ɛ göl. Mi cia däman wä tui̱t mëëdan. Ɛ kamdun ɛ nɔmɔ ko̱o̱r yɛn ji̱ cieŋ min lon ni nuɔ̱ɔ̱ri ɛ göl. Mi lon ni nuɔ̱ɔ̱ri ɛ göl min lätdɛ ɛn tɛmɛ lon ni duŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ wä cɛ lar nuɔ̱ɔ̱ri thuɔ̱k kɛ kɛ. Duun mi lo̱k kɛ kɛ ɛ kamdu yɛn ɛ kɛ ciɛ mi cuɔ̱ɔ̱nɛ. Liɛm ni dɛn tɔ̱a̱ŋ mɛ bɛ lat kɛ ji̱ cu lat ni mɛ lat di gulɛ ŋuäär ni yɔ̱ɔ̱ŋ mɛ kɔc. Mɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ liɛm bɛ ken rɔn ni pal piny dɔ̱ŋ ti lɛt dɛ mɛ bɛ lat kɛ ji̱ ni bi kuɔ̱m ni ji̱thku. A kui̱ mɔ ji̱n Par Kuɔl cu ma kuany nyɔk kɛ kek kua ma kuany ni kɛk tu kɛ jɛ. Kɔn mi thuɔ̱k ɛnɛ kɛ nakɛ. Yɛn tɔ go̱o̱r tëk tɔ bia lɛ duɔth. Gua̱a̱ cia duɔth tëëkä bia kɛ lɔ jäk kɛ ti bi nɛ cua ya nɛ thuk kɔn wäri. Ji̱n Par Kuɔl lueek rɔɔd wurɛ. Ci nɛ i̱ nhɔk ji̱n. Kɛ ji̱n da̱a̱ di thilɛ mi gɔaa mi ci la̱t bi la ka̱m i̱ bi wä cam ni jɛ ba i̱ ka̱m bi bi wä cam ni jɛ ci bi a kɔn ka̱m ji̱ mɛ daan mɛ ji̱n representative gat ikä ɛn i̱ cur i̱ cam ni jɛ. Go̱ri ni män kɛ jɛ. Bi ca lɛ wä nyɔk käm ji̱ ji̱n ɛ ci lɛ wä yiɛn ɛ nɛy diaal ci wä kɛ raar la ji̱n Judas. Yɛn a Judas pa la wut ɛ cual ɛ puɔt ka̱a̱ŋ ɛ min wut ɛ wut mëë ca jiö bɛ raar ɛ ba yi ma ka̱m gua̱a̱r yɛn ma ca cuɔ nhɔk. Jakä thiec ji̱n män te ji̱n mi mɔ mi cual ɛ Par. Par ɛ ba yi wä ka̱m gua̱a̱r yɛn ma ca bra yiɛ a thuɔk car kä a wara. Ji̱n ti kɛ luɔt. Puɔt ka̱a̱ŋ mɛ cɛ lo̱k ɔ mi cäŋ bɛ li̱w. Ci jiök ŋuäär i̱ lia̱a̱du. Kä riɛk wecdun i̱ ɣöö i̱ biɛ kɔak. Mi bi puɔt ka̱a̱ŋ li̱w, puɔt ka̱a̱ŋ bɛ li̱w ala wut mi com, wut mi com mi thil mi kuɛɛth jɛ. Kɛnɛ Riɛk Macar kɛɛl. Kɛ duɔ̱ɔ̱p lam wuni ti wut kɛnɛ ti te kɛɛl kä tɔ kɛ ɣöö ŋuan kɛ kɛnɛ ti ca yiɛn ji̱n ëë ci wä laŋ. Bä wä woc bä bi̱i̱dɛ wä woc ni ɛ täämɛ luɔ̱nyɛ ɣä mi wä yɛn wä lony bä bi̱i̱ wä naŋ. Jɛn ɛ luɔ̱ny ji̱ di̱t kɛ ɣöö ya puɔt ka̱a̱ŋ ɛ lo̱k. Kɔn nä ci nɛ yɛ nhɔk yɛn te diaal tɔ cuarɛ ruacɛ kɛ puɔ̱nydä cuarɛ nɛ luäk ci nɛ luäkdun go̱o̱r nɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱kda kɛ yɛn ci yɛn ɛ dee luäk kɛ ɣöö thɛm mi dee yɛn ɛ luäk nɛ. Kɛ ɣöö yɛn dual i̱ yɛn kɛ ɣöö jiök kɛ yi puɔ̱ny kɛ yi nɛ kun ɛ tɔ nɛ kun ɛ tɔ cuarɛ nɛ luäk cuarɛ thɛl luäk mi dee yɛn ɛ luäk nɛ kɛ ɣöö cikɛ yɛn nɛ kɔth that. Nɔmɔ a ruacdu ji̱n wur mi cɔal i̱ Par Kuɔl luäk rɔɔdu. Mi dɔ̱diɛn wut gök ma kuay gök da̱k kueth. Rɔ kuɔrɛ ya kamä pan da̱k kueth. Ca wä yɔt kä Riɛk Ga̱a̱c ɛ gaari diaal ji̱ kumɛ diaal. Da̱k Kueth mäni ja̱a̱ŋ diaal. Da̱k Kueth ɛ ji̱n gök nhiam. Makuac Tut ɛmɛ ɛ junior kä ji̱, ji̱n senior di̱n ji̱n. Ɛ tɛmɛ Makuac mɛ wëë ɣɔw däk ɛ wëë na ni rɔl. Ji̱n, ɛŋu ci Makuac lueek? Ɛ pan nɔmɔ. Yeah, I'm young too. I'm very young. My friend. Cuali di. My yak, nya, my friend. An young, la ni Makuac kɛ young that. Ci bi lar young dä kɛnɛ young Makuac lɛl, gɔaa ni young Makuac. Young dä mi cɛ yɛ jäk ɛ tɛ. A young i̱ ɣal i̱ muɔny ja̱ŋ ca dee nɛn. Thilɛ jɛ, thilɛ jɛ. Dee kui̱ny i̱ gua̱a̱r diɛn thaak dee kɛ disappear kɛn diaal. Thilɛ min cɔal i̱ muɔny ja̱ŋ. Gɔaa ni Makuac dee yɛ pälikä. Ɣän thilɛ mi cɔal i̱ ŋi̱ny, i̱ ŋi̱ny. Thilɛ mi dee duɔth. Cakɛ ni mi tɔt. Ɛn jɛɛr. A kɛ kui̱c ɛmɔ. Da̱k Kueth cɛ Makuac cɛ yɔ̱ɔ̱t kä pan. Ca wä com, ca wä com, ca wä com, ca wä com wi̱ni mi. Ca jiök yɔ̱ɔ̱n ɛ Makuac ikä. Cɛ kui̱ yɔ̱ɔ̱t ɛ Makuac. Mɛ jɛ yɔ̱ɔ̱t ɛ Makuac ɛ ca pal. Ca telephone cu ko̱n nɛɛk kɛ kui̱cɛ. Amäni nɛy diaal ni ŋuan ni kɔ̱kiɛn, amäni ji̱ ɣa̱c ɣöödi kɔ̱kiɛn, amäni nuɔ̱ɔ̱ri, amäni ŋuni, amäni nɛy diaal a kɔn nɛɛk a kui̱cɛ jɛ. A ku ruac. Makuac, ji̱n. Ɣɔw tëëkɛ mal. Ci raan dee luɔc ko̱o̱r. Namɔ jiäkɛ. Ji̱n, mi lätdi mɔ. Ciɛ mi gɔaa. Cɛ ku lar ɛ ɣöö Da̱k Kueth ɛ, ɛŋu ci tuɔɔk ɛ? Ëë, kä ji̱n mi ci rɔ lɛ jiɛc jɔk wi̱i̱ ko̱o̱r ɛŋu? Cɛ wee Da̱k Kueth ɛ, a duɔ̱ɔ̱r ji̱n. Ɛmɛ la̱t kä mɛ nɛɛni jɛ ɛnu. Cɛ wee lɛ ɛŋu? Cɛ jiök nɛɛni ca bok kä Nathir ti, cikɛ nɛn. Cɛ wee ɣä yɔkɛ nɛn. Kä Wulaŋ ciɛ liŋ. Ɣä. Loŋ Cuk ciɛ liŋ. Cɛ wee ɣä. Ca jiök kä ci mi la cɔali Pangak ciɛ nɛn bä. Ɣä. Amäni nɛɛni ca bok kä Mayɔm. Ɣä. Amäni rɛy nyuɔ̱ŋ bä ca bok. Ɣä. Cikɛ nɛn. Ɣä. Kän kɛ nuɔ̱ɔ̱ri di. Cɛ wee ɣä. Cɛ wee kä mi kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mith kuakä lɛ thuk ɛ näk. Ku kɔn ɛ göök. Ɛ göökdan bi kula göök mi bäni. Mi kɛ kɔn göök ti thuɔ̱k ɛ ciɛ manikiɛn ɛ te ku kɔn ti bitdä. Mi kɛ kɔn göök. Kä na tɔ̱ thuɔ̱k ɛ tɔ̱ bök ɛ kɛ. Ɛ ji̱ tɛɛr bä. Ɛn kɛ kɔrɛ ba kɔn ɛ päl kɔn göök ɛ ti. Kiɛ ba ben, kiɛ bikɛ ben kä kɔn. Kɛ wä cäŋ wä kɛ thuɔ̱k kɛ nɛy diaal ku kɛn kɛ tɛɛr kɛ ko̱ri kɛ ŋuni bä kɛn kɛ cäŋ wä kɛ wä thuɔ̱k tëë mi ba bä la̱r kɔn bä. Ni ɛ kɔn bä ba kɔn jiɔ palɛ go̱o̱k ɛ tɛ yɛmɔ. Kɛ yɛn i̱ cikɛ yɛn go̱o̱k ŋi̱i̱c jɛ. Cɛ wä ɛnɛ Da̱k Kueth, ɛ tɛmɛ ji̱n di. Yɛ yɛn ri rɔɔdu. Ri rɔɔdu. Ji̱n cɛ gɔaa diri wa diri wa wäl ja cuɔ̱ŋ. Ca jiök ɛ Makuac ɛ Da̱k Kueth. Ɛn ŋa̱cni ɛ ji̱n gök ni wä. Cä gul kui̱c ɛ ɣöö ji̱n guli tɛmɛ dɔ̱diɛn mi lätdi ni jɛ. Ɛn tɛmɛ mɛ thuɔ̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɛ. Bi latdan kula leŋ wurɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi kɛ kɔn ɛ ti, ti te kɔn ti go̱o̱k mi te kɔn bi go̱o̱kdan kula leŋ wurɛ go̱o̱k ti ɛn kɔn ɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ti. Mi kun wä ri di kuak lɛ näk. Ikɛ bit kɔn ikɛ wak kɔn ikɛ kɔn go̱o̱k. Bi kɔn kula go̱o̱k ŋukä. Ey, ji̱n. Cu rɔɔdu mat kä tɔ̱tɔ̱. Okay, kä tɛɛt mɛ lät kɛn ɛ ciɛ nɛn, ɣöö ci kɛn Pangak däk, ci kɛn New Pangak naŋ, ca Tuny jɛ naŋ, kä ci kɛn ɣɔk diaal naŋ, a ci kä Da̱k Kueth dun wu thok. Ɛmɛ ca nɛy diaal kɛ ko̱n nɛɛk ni wänä, nɛy ti cien ciötkiɛn bi lɛ lat, nɛy ti tɔr ɣɔ̱n ti di̱t, mäni ji̱ ɣaac ɣöö. Lɛ ram ɛ cua ri̱t, Da̱k Kueth, a ji̱nɛ. Rat diɛn ni, Da̱k Kueth, jɛ ruacdun ɛ. Cu ni, lɛ ram ɛ yuɔ päl kä telephone, bi ram ɛ yuɔ päl kä telephone, bi ram ɛ yuɔ päl kä telephone. Ca jiɔk kɛ ci nɛy liŋ, ci nɛy liŋ. Ca gɔaa. Mi ci rɔ mat kä tɔ̱tɔ̱, cɛ gɔaa. Cɛ ma kuayɛ guic Da̱k Kuëth, ci wä nyɔk ɛ yɔ̱t kä. Cɛ mɛ ni ɛ walɛ. Ci ma kuayɛ jiɛ mi wiɛ wä nyɔk ɛ yɔ̱t kä, wiɛ nyɔk ɛ yɔ̱t kä. Kä rɛw. Te nɛy ti ŋuan thi̱n, te nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan thi̱n, nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛni, te ruɔ̱ɔ̱ni ti ji̱ a ɣöö dëëcni kɛ ŋuni kɛ ŋu kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ca kɛ ko̱n nɛ, ca kɛ ko̱n nɛ kɛ kui̱cɛ. Ca na mat ɛ kui̱cɛ, kui̱cɛ kɛ ɣöö ba mi latdɛ ba liŋ. Kɛ ɣöö jɛn ca jakä ti, jakä nath riɛk ga̱a̱cni ŋuni kɛ ga̱a̱ri diaal ti. I̱ bi Makuac wä lueek kɛ ɣöö ji̱n gök ɛ nhiam. Ɛ ji̱ la gök ɛ nhiam kä Makuac. Makuac payɛ rɔ jiɛc pan. Ca kä jiök Makuac cuɔ nyɔk yɔ̱ɔ̱t kä. Cɛ tɛk gat kɛl mi tekɛ nyuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ thɔ̱ŋ mi ci gat kɛl ɛ jiök nyuɔ̱ɔ̱ŋ ɛmɛ ɣän kucɛ la gaŋ ɔ. Ɛn ɛ bä ji̱ nyuɔ̱ɔ̱ŋ mi a thi̱n. Ca jiök gat kɛl mi tekɛ nyuɔ̱ɔ̱ŋ gat mi jɛn ŋäth rɔ bɔ̱ŋ thɔ̱ŋ ɔ. Ca jiök bä ji̱ ku nyuɔ̱ɔ̱ŋ mi a thi̱n mi a kui̱cini ko ca jɔɔc ɛ tɛ ciɛ ji̱ raanda. Ca jiök ji̱n ɛ cu nɛ nyɔk yɔt ci Da̱k Kuëth ci Makuac ɛ jiök cuɔ nyɔk yɔt kä. Ca jiök nɛ diaal ɔ jɛn ji̱n Da̱k Kuëth ɛnɛ mɛ. Bi ram ɛ päl ɛ telephone ɔ jɛn ji̱n Da̱k Kuëth ɛnɛ mɛ. Nɛ diaal ni mäni Bentiu mäni Winith ɛ mäni ni gua̱th ŋuan ya kɔn nɛ kɛ kui̱ci. And then Da̱k Kuëth ji̱n ɛ a ji̱ Da̱k ɛ cɛ wi̱cdɛ yi̱ mäni ɛ rɛy lɔɔk ɔ bɛ te naan thi̱n ti cuɔ̱k päl ɛ phone ɔ ji̱n Da̱k Kuëth ɛnɛ mɛ. Da̱k Kuëth ɛ rɔ jiök kɛ tuɔɔk ca wut mi cɛ rɔɔdɛ la wä jiök rɔal mi dɔ̱diɛn mi kui̱ luɔt. A jiök kɛ ji̱n i̱ nuɔ̱ɔ̱ri thuɔ̱kɛ. Bi Makuac loc jɔk. Ok. Kä ji̱n ɛ ci gɔaa ku nyuur yɛn gua̱a̱r nɔmɔ. Ruac ɛmɔ thiaŋ wär ɛ thiaŋ kä kɛ. Jɔ a ku baŋ ker lat kɛ jɛ ɛ cä kɛ jɛ. Kä göök mi ci dual lɛli. Cɛ yuan thuɔ̱k rɛn ɔmɔ ci Makuac ɛ jiö ni puundu ma diɛ nyɔk ɛ yɔ̱ɔ̱ta. Ɣän a jalɛ kɛ jäl kä. Ɣɔ̱kkä ca kɛ naŋ. Thɔ̱rɛ Makuac ca naŋ ya wä näk. Ram ya ɣɔ̱kkä pɛc. Ji̱ Fiji ci wä kɛn ɣɔ̱kkä pɛc kɛ ko̱r. Kä kumɛ mɛ näk ɛ naath ɛ bo̱k kɛ ma gaat mɛ ni duel wal cä kɛ bo̱k ɛ näk ɛ ni kɛ. Kä mɛ dee na kulɛ mɛ dee kulɛ dual kɛ naath ɛ leŋu. Kä näk ɛ na. Cua yi jiökni jɛ ji̱n Da̱k Kuëth. Min kula riɛk cɛ nɛ diaal ci nɛ diaal bɛ rɛy phone ɛ kui̱ci. Ba ram ɛ mat, ba ram ɛ mat, ba ram ɛ mat kɛn kuäär diaal kɛn ŋuni diaal. Ca yi jɔɔ jɛn ji̱n ɛmɛ la jiökni jɛ jɛn ji̱n ɛmɛ ɔ jɛn ji̱n ɛmɛ. Ciek Da̱k Kuëth teni gua̱a̱r tɔt. Mɛn ca jiök kä jɛn ci nɛ iliŋ. Ca jiök i̱ ci nɛ iliŋ. Ci ŋot kɛ nɛ kɛɛl. Ɛn ɛmɔ jɛ ruac yɛ ci tuɔɔk kä Da̱k Kuëth pan. Ca latdä ca jiök wä latdä. Jiök nɛ wä latdä. Cien te rɛy phone nɔmɔ ca ɛ ben jiök jɛ nɛn mi ci tuɔɔk wä län yɛn wä ɛ wä Da̱k Kuëth ca ram kɛɛl mi ci te kɛɛl ɛ kɔn. Ɛn jɛ ɛn ca Makuac jiök ri rɔɔd. Ca rɔɔd ɛ mat Par Kuɔl kɛ kɛn bi paw ɛ kɛn tɔt jäl kɛ Par Kuɔl i̱ kɛɛl tɔ. Nɔmɔ jɛn i̱ ci tuɔɔk kä Da̱k Kuëth kɛnɛ Makuac pan kɛ nɛy ti ŋuan ti kɔ̱kiɛn cien ciötkiɛn bi lat kɛ nɛy tɔ. Ɛn jɛ ɛn kɛ te nɛy ca nɛy diaal kɔ nɛ̈k mäni nɛy ti di̱t. Tekɛ thi̱n. Ɛn jɛ ɛn jɛn i̱ ci tuɔɔk kä Da̱k Kuëth pan kɛnɛ Makuac. Ci Makuac yu ga̱a̱k phone jɛ yu cuɔ nyɔk yɔr. Ɛn jɛ ɛn nɔmɔ ɛ jɛn ɛn te kä Da̱k Kuëth. Ɛn jɛ ɛn nyuɔth kɔ̱kiɛni. SPLM IO acting chairman. La acting chairman cɛ na kuany, tëë nɛ ti cɛ kuany, tëë nɛ diɔk ti cɛ kuany. Cɛ kumɛ cɛ kui̱ na ti ji̱ di̱ni ti bi lät. Cɛ ram kɛl, Lieutenant General Daniel Kɔŋ Cuɔl Ga̱a̱c, cɛ kuany la acting inspector kä general, inspector general of police service. Cɛ Marco Lokodo cɛ kuany ala caretaker governor kä Eastern Equatoria. Cɛ Victoria Thomas Tut cɛ kuany ala representative to Europe, European Union kɛnɛ United Kingdom. Tɔtɔ kɛn i̱ ca la̱t ɛn kuäär la acting chairman kä IO cɛ nɛ da̱a̱n diɔ̱k cɛ kɛ kuany ti bi lɛt kɛ ɣöö thaban ci na cɛ bi biɛt baaŋ bi na wä mi lɛ na. Ɛn ɣöö ca na yiɛn cɛ nɛ di kɔŋ pen lat lɛ na wä mi lɛ na. Kä wä mi lat kɛ riɛk kä wä na kɛ mi lɛ na. Ɛn mi wä biɛt ni kɛn baaŋ ji̱ IO thimɛ bi kɛn lat bɛ wä mi kueny rɔ na ko̱n ɛ tɔ bikɛ kulɛ wä mi lɛt kɛ. Ɛn jɛ ɛn ciɛ mi ciɛ duerɛ mɔ ca lat ɔ is good. Wi̱i̱ ji̱ kumɛ i̱ ŋu kuany governor ɔ go̱o̱r ɔ bɛ te kumɛ ciɛ kumɛ nɛ mɛ. Okay, why not? Ŋu ca dɔr dee kueny na. Kä kumɛ jiääk mi ca lo̱k. Thɛrɛ mi nhɔk jɛ lɛl ŋuɔ̱n kumɛ te dɔɔr rɛy ruɔ̱ɔ̱p dhaat. Kumɛ ca la cok ni walɛ Kiir ɛ kumɛ. An kumɛ ci Kiir la cok ni cäŋ ɛ nɛn kɔn ɛmɛ wee cok ni cuŋä rɛy nhiam nath. Ɛ jɛn cäŋ ɛ la yɛ lä jɛ kumɛ cok. Kumɛ jɛ la cok thɛlɛ luɔt. Ciɛ kumɛ. Kui̱c ɛmɔ jɛn i̱ ca lat ɛn acting chairman of IO, cɛ nɛy ti cɛ kɛ kuany. Cɛ nɛy ti cɛ kɛ kuany. Ɛ mi gɔaa, a lɛt, ɛ latdɛ, a lɛtdɛ. Mi dɔ̱diɛn, wut a wi̱i̱l. Wut ɛmɛ wut a wi̱i̱l. Wut a wi̱i̱l diɛ yɛ maarɛ kɛ Bol Mel. Cɛ nɛy cä yɛ lat pan ji̱ a wi̱i̱l i̱ tiɛɛr dɔ̱k kɛ. Ruac ɛmɔ bia lo̱k bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bia nhɔk ruacdä ma latdä ji̱ a wi̱i̱l tɔ̱ tiɛɛr rɔɔk kɛ ca la̱r yɛn i̱ pan. Wut a wi̱i̱l cɛ yɔ̱a̱t ciekdɛ tëë kä a wi̱i̱l tëë kä Jubɛ. Cɛ yɔ̱a̱t kɛ phone. Yɔ̱a̱t ɛ ciek ni kä a wi̱i̱l ka̱n phone kam nhial. Cɛ dui̱c, cɛ dui̱c. Mi wee wä kɛc cu kɔn ni yɛn kɛ riey nhial ɛ tɛmɛ cuɔ kɔt kɛ riey nhial. Cuɔ ka̱n ni ticket. Ti wee ciek dueecni kä a wi̱i̱l. Kualɛ mɛ nɛnɛ. Cuɛ pur ro̱o̱ ruup ciek ɛmɛ täämɛ bi kun tëë ti kɔ̱ŋ ti lɛtdɛ mɛ cɛ phone kam nhial. Cu wä kɔn ni jɛn kɛ riey nhial. Kä cuɔpdɛ kä a wi̱i̱l. Cuɛ ciek wä jek bä tëë cäŋ thilɛ mi ci dueer. Dueec cuɛ ciek pärɛ kɛ dueec baaŋ. Ni ŋu ci phone kam nhial ɛ ciek dueec ɛ bɛ muɔ̱ɔ̱n ɛ bɛ ŋɔk. Nɔmɔ jɛn jiö yɛ jɛn jiö a wi̱i̱l ti tiɛɛr ɛ kɛ. Ani bi kɛn ti jiäk bi kɛn kɛ la̱t ni ɛn Bol Mel ɛmɛ ca wee yɛ kuäärä bi lɛ ŋuɛ̈ni Kiir. Kɛ wä jɛn raan a wi̱i̱l. An jiö a wi̱i̱l ti rikiɛn bikɛ ŋuan diɛw yɛ. Pal lɛ ji̱thkun piny mɛ banɛ ti ŋuan liŋ akɛ cikɛ nɛy ti gɔw. Ci raan dee kɔt kɛ riey nhial i̱ wee ciek dueecni kä a wi̱i̱l. I̱ kɛ wä ka̱n phone ɛ kam nhial kual mi nɛy ti tɔk nɛy ti tëëdi. Yani mi kuuc car nɔmɔ i̱ ciek mi ca kap phone nhial dɔ̱ŋ cɛ lɛ phone dɔ̱ŋ cɛ li̱w wä kiɛ phone dɔ̱ŋ cɛ lɛ ba̱ny piny cɛ lɛ wä go̱o̱r kɛ mula kä thuk kiɛ ci dɔ̱ŋ phone dɔ̱ŋ. Yani cɛ lɛ nan kɛ jɛ tëë lät tëë thät thät ɛ gaat ikä cɛ lɛ wä puaak kɛ ŋu phone ca cuar ram mäni kɛ tëë naath inɛnɛ la ɣöö ba cuar luɔc kɛ ni la ba lɛ la̱th piny ba lɛ la̱th kä ca jɛ bɛ lɛ li̱w bä bi battery dee lɛ thiɛl. Yani te rial te tekɛ kä phone. Bi phone lɛ ba̱ny cieŋ bi lɛ wä kä thuk di ti di lɛ wä la̱t di ti kɔŋ lɛ wä la̱t di phone la̱t ruɔth. Biɛ duec mi ki raan jek biɛ lip bi yɔp bɛ yɔat mi wee mi̱th ko̱o̱l wä jek. Yani bɛ ben bɛ ji̱ ben jek ci yɔat bɛ ben bɛ ji̱ bɛ yɔat kä yani ci ben jek cɛ mi̱th ko̱o̱l wä jek. Kä yani ca wä wanɛ mɛnɛ bɛ la̱r ji̱ yɔk kɛ mi daan cɛ duec yɔk kɛ ca jek bɔ bia cu ruac. Di̱t cu kɔn i̱ nyin ree nhial wi̱i̱ raan duec ni ka wi̱i̱. Jɔ yɛ ji̱ a wi̱i̱l ɛ ti wuni niɛk tiɛɛdɛ kɛ gɔaa. Niɛm Bol Mel ɛmɛ bi gɔaa ni Kiir tim ba la̱t. Liɛpɛ kɛ ma yɛn thilɛ ti jiääk dee la̱t ciɛ jɛn mac dhɔth thu thuɔ̱ɔ̱c kɛnɛ ciekdɛ kɛ dhɔth thu thuɔ̱ɔ̱c general i̱ ci li̱w cu kɛn ɛ bɛ mac cu kɛn bɛ ɣaak ni dhɔran piny cɛ dhɔl wun mi cual ni ŋut ɛ diɛn mac. Ɛ ciɛ ɛ Bol Mel ɛ kɛnɛ ciekdɛ mac kɛn dho̱r neeni ti ci li̱w. Dee yɛn a kui̱c ɛ ɣöö ɛn ji̱ a wi̱i̱l ɛ ti tekɛ kɛ riɛk ni ɛ kuäär ɛmɛ mi cɛ ka̱n Junub dee ŋuäni mɛ tɛk Kiir ɛn täämɛ. Mɛ tɛk Kiir ɛ totor dee ŋuäni jɛn kä min bi tekɛ Bol Mel cia yu nɛn bä ni ɛmɛ dan mëë cɛ kuäär mɛ kuäär ɛmɛ tɔɔdɛ ya ka̱m ɛ cɛ ŋu lɛl ken ɛ dhɔran däk. A kui̱c ɛmɔ ɛ wut a wi̱i̱l ɛn ɛmɔ ci nɔ tuɔk. Ruac yɛ kɔn a la̱r yɛ pan bä raan a wi̱i̱l ruac yɛ ji̱ a wi̱i̱l tiɛɛdɛ nikɛ. Bia kä liŋ ɛ niɔ̱th kiɛn cikɛ nɛy ti gɔw. Ciɛ man Bol Mel. Ci raan yio̱w ti ŋuan dee kɔat i̱ wëë ciek dueecni kä a wi̱i̱l. I̱ kɛ ɣöö ka̱n phone kam nhial. Yec. Ya wi̱i̱l. Wi̱i̱l a wi̱i̱l, wi̱i̱l a wi̱i̱l yɛn la thuɔ̱k a wi̱i̱l ɛmɔ. Wi̱i̱l a wi̱i̱l yɛn wi̱i̱l a wi̱i̱l mi la cual a wi̱i̱l ɛ mi wi̱i̱l rɔɔdɛ dhaat. Wi̱i̱l a wi̱i̱l yɛn. Ɛn jɛ. Kui̱c ɛmɔ jɛn ci tuɔɔk kä gat däman Bol Mel. Cɛ wä jiɛɛn ɛ bɛ ciek dueecni kä a wi̱i̱l ɛ bɛ wä ŋɔk kä cɛ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn jɛ. Aguɛlɛk Culuk kä Pangak, kɛn min tey kɛ bä ruut kɛn rik, ruut kɛn rik. Ciɛ wä gɔw kä min tekɛ kä ni wä Pangak. Ca nɛy ti cuɔp kɛ wäl bäkɛl ca kɛ cam a thɔɔl a cikɛ li̱w. Nɛy ti cuɔp kɛ wäl bäkɛl. Ci thɔɔl kɛ cam nɛ wäl bäkɛl kɛn diaal ti di̱i̱ni ci thɔɔl kɛ cam cikɛ li̱w. Kä yɔ̱ɔ̱ŋdiɛn wä wee mi dhi̱i̱t rɔ. Kɛ wä tɛt ŋäc yɛn ɛ tɛt mi kä mi cɛ thil kuän la yɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ wä nä ti lat di cuarɛ bi wä dɔ̱ŋ rëë bäni kɛ wä bia to̱k dɔlä kɛ ti̱ŋ a jɛ luɔtdiɛn. Ɣän kä Makal kɛ 1988. Ci nɛ ŋak nɔm ŋak kɔn dhol tɛt ma bä yɛ kulɛ jiök ɔ ti ti̱ŋ a jɛ luɔtdiɛn. Dhol tɛt ɛmɔ, my friend, lɛ nɛy kä dukan dämaar. Ɛn ci nɛ ŋak nɔm ku ŋak cä jiök ma yɛn ji̱ mi̱eth ɛlɔ̱ŋ mäni yɛn nyiekun ɔ kɛ ji̱ mi̱eth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wä ŋu kuäthi nɛ cä jiök nyiekun ɔ kɛ lɔc mi̱eth ma. Cɛ wä nɛ nyiek kɔ nyier kɔ cä jiök wurɛ kɛ ji̱ mi̱eth. Cä jiök cu ɛ ŋak. Cä jiök nyiek kɔ gɔw kɛ cä jiök kɛ ji̱ mi̱eth cä jiök. How come cä jiök ji̱n bä ji̱ moc kɛ mi bi ŋäc ɣöö nyiekun kɛ ji̱ mi̱eth. Kä kɔn lɛ nɛ thok dukanä da lɛ lɛ ka mani la da boni la ka thal kɛ ŋuamɔ kä gua̱a̱t lɛ nɛ cua nyuur nɛnɛ kun a lɛ jal kɛ nhiam da wä kɛ yiër kä bä kɛ yiër. And then cä jiök liŋɛ yɔ mi wa ben wä nɛnɛ mi wa kuän bä kɛk. Kɛn nyier diaal rɔ a luaac kɛ jɛrkanä cä jiök bikɛ liɛc walɛ kɛn diaal kɛn nyier tɛt cä jiök mi wee cä jiök kuan biɛtdä. Mi wa kuän bä kɛk i̱ yɔɔ cikɛ ku ben nhiam daanä cä jiök bikɛ liɛc kɛn diaal walɛ biɛ kun lɛ ŋa̱c ɛ ɣöö lɔcdun ɛ lɔc mi̱eth yɛn tɛ̈t. Cɛ wee cä jiök kɛ cä jiök kuarä pal piny. Cu nɛy ku tey nɛy ku nyuur ɛn thok dukanä damä daat. Then cu nyier ku ben cikɛ rɔ luaac kɛ jɛrkanikiɛn kɛ wä lɛ kɛn ɛ wä yiër in thok yiër bikɛ kulɛ bä wä kɛn thok dukanä wä kɛnɛ wä kɛ raar dhorikiɛn. Mi cɛ rɔ ku luaac ɛ ŋɛ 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 luaac kɛ kɛ thok tɛ̈t. And then cä garä dan jiök. Pay attention. Cɛ wä jiök, okay. Mi cä wä likä mat. Likä mat. Cu nyɛ diaal kɛ jɛrkani i̱ juaak. Cu nɛɛrä li̱w kɛ tok kɔrɛ garä cä jiök ma mi jiök ji̱ i̱ kɛ yɛ lɔc mi̱eth ni gui̱c jɛ mi ci jiök wa mi̱eth wä kɛk walɛ bikɛ liɛk kɛ nyiekun kɛ diaal. Ɛ ci jɛrkani kiɛn dee pɛn kɛ mi ri̱i̱n nɛ diaal rɔ kɛ li̱eŋ lɛ kɛ mani. A kɛ kui̱ ɛmɔ kɛn kɛ ji̱ mi̱eth. Kɛ ji̱ mi̱eth ŋa̱cɛ kɛ gɔaa kɛ kɛn ci nɛy ti ŋuan lɛl kɛɛl kɔnɛ kɛ ŋäc nɛy rɔ gɔaa kɔnɛ kɛ. Ŋa̱cɛ kɛ gɔaa kɛ ŋäc kɛnɛ. Ni nyam mi cual i̱ diɛn nya bac. Cuɛ däman dee bɛ näk. Cɛ däman wä kok jalamni. Ciɛ wä kok jalamni. Ma ca wä kamɛ ji̱ thak ba raat jalamni cɛ wi̱r a yi̱i̱. Cua bɛ go̱l ni nɛ kɛ dukan kä däman lɛ dee nɛ kɛɛl. Ma ca nɛ bɛ go̱l. Cɛ wi̱r a yi̱i̱. Cɛ ben, cɛ ben, cɛ ben. Cɛ wä ɛ jɛɛn ɛmɛ. Kä in jɛn i̱ raan dɔaar mi ci na ku ga̱a̱c inɛ cɛ dhol ca dhol jiö jiɛɛr ɔ kɛ thok maac. Kä wec cɛ ku dak nak kɛ na jalap jiäk ni mi a näk ca jiö jiɛn i̱ cɛ kɛ thok maac jiɛɛr rɔɔdu. And then ci nɛ ga̱a̱c, what going on? Ci kɛn wä nɛnɛ dhol da nyanya ci nɛ jiö no, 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 wä lɛ dɛ. Ɛ nyanya ɛ di a nyam mɔ cɛ lar a nyanya ci nɛ jiö nyam ɛ ŋäc yɛnɛ ci kɛn wee ci nɛ jiö ɛ nyiman. No, no, ci ɛ nyiman ci nɛ kɛ jiö ɛ nyiman cual ɛ thuk ɛ mɛ kɛɛliw cua nɛ diaal kulɛ thok lɛ thuɔk. Kukɛ mɛn ɛ wee nɛth mɛ ci nɛ kulɛ jiök ɛ nyiman. Cu nɛ diaal kulɛ wä nööŋ mäni tɛɛt cu dee ni kulɛ ga̱a̱c. Cu dee ni kulɛ ga̱a̱c ɣöö yɛ wa da̱a̱ dämani ti ca wä ca kuoth yuɔ̱ŋni kɛ wallahi lazim ɛ nyiman. Män mi cu kɔ cu thuk ben kɛɛliw kɛ ŋa̱ckɛ jɛ gat rial wä bac. Kä lɛ dee kɛ nɛy kɛɛl kä dukanda. And then cu nɛ diaal kulɛ ben la wi̱i̱ nɛth ɛ nyiman, ɛ nyiman, aya, ɛ nyiman, aya. Ben näkɛ ni jɛ kun tëë mi lo̱kɛ kä däman. Män mi jɛ wi̱c alam ni yic. Ci wa mana kan kidɛ yak jɛn ɛ thuɔ̱k ɔn lat kä mɛ. Cu kɛ ro̱o̱diɛn cu ri̱t kɛ jɛn ma rɔ̱thiɛn kɛ la nyiman ɛ puc. Ɛ jɛn nyiman, ɛ nyiman pa̱ny kɛ ɣöö ŋäcnɛ la bek, la bek kɛnɛ. Then cu nɛ däman luäk ɛ la thuɔ̱k. Mi ci nɛ diaal ben ɛ thuɔ̱k. Ɛ nyiman, ɛ nyiman. A tëëk mi lo̱k ni jɛ. Ala ɣöö cua luäŋni bɛ dhɔr tɛtɛ. Näk nyiman. Mi kui̱ci tɛtɛ, kui̱ci tɛtɛ kɔa. Derɛ ji̱ näk kuän. Jɛn guiy yɛn wä lony yɛn täämɛ, guiy yɛn ta̱a̱ tekɛ wä lony, ta̱a̱ naan däk ɣɔw. Ɛ duŋ mi̱eth mi naan bäth. Ɛ kɛn a cɔɔl ɛ jal cam. Jal cam ɛ ram mi gua̱n mi̱eth jal cam. Jal pac ɛ ram mi raar ɛ cieŋ, jal pac kɛ jal cam. Ya. Mëë ta̱a̱ ma kar ŋa̱c ɛ thok tɛɛr ni yith wec ni jɛ. Yɛn kɔn ɛ tekɛ kɛɛl lɔ. Ɛ kɛn jiɔ yɛ kɛn cikɛ nɛy ti com. Mi yɔ̱ɔ̱ŋ kɛ niɔ Fangak ɛ duŋ mi̱eth. Ku mi̱eth dak kɛ jam, cam kɛn i̱ jɛn ja̱a̱r ɔ. Ci nɛ ti cuɔp kɛ jɛn dhieec wä, jɛn bäkɛl wä kɛ cikɛ yɔ̱ɔ̱ŋ. Ca nɛ wäl bäkɛl. Ca kɛ cam a thɔɔl cikɛ li̱w kɛ diaal. Nɛ wäl bäkɛl. Bɛ la dɛt ciɛ kacä. Nɛ ti cuɔp wäl bäkɛl ci thɔɔl kɛ cam kɛ diaal cikɛ li̱w. Lakin ɛ wä Fangak ɛ dhɔr ŋuɔ̱tni, kɛ ci ŋa̱r kɛ jɛ. Dhɔr mi te ŋuɔ̱t. Ɛ thɔɔl bä bikɛ rɔ rep kɛ mi̱eth diɛn kɛ dhɔr tëëkɛ ŋuɔ̱t. Ɛn jɛ ɛnɔ.